Halo semua, pada hari ini saya akan mengongsikan kepada Anda semua tentang apa yang saya lalui sebelum saya disahkan sebagai pesakit positif COVID-19. Pada saat ini saya masih lagi di kuarantin di rumah dan masih lagi memakai gelang kuarantin, dan ini adalah surat kuarantin saya yang saya dapat dari Pusat Penilaian COVID CSC Balai Raya Kampung Kehidupan Penampang. Saya telah disahkan mengidap positif COVID-19 pada 1 November 2021 oleh Sunray Medical Clinic Asia City, Kota Kinabalu. Jadi saya ringkaskan di sini kronologi sebelum saya disahkan sebagai pesakit positif COVID. Dari mana saya mendapat kuman ini, saya pun tidak tahu, karena saya bukanlah seorang yang suka melepak, merayau, ataupun membeli barang lama-lama di kedai. Saya keluar hanya untuk pergi bekerja, membeli keperluan yang penting sahaja, pergi COD, since saya juga ada small business, berjumpa dengan supplier, tetapi semua itu saya mematuhi SOP yang digariskan oleh kementerian. Dan saya juga telah lengkap divaksin pada 25 Ogos 2021. Dan bagaimana saya mendapat COVID? Saya tidak tahu. Tetapi apa yang dapat saya kongsikan di sini, mungkin saya mendapat COVID disebabkan jangkitan kuman. Karena pada 23 Oktober 2021 saya ada tonsil dan saya demam, serta badan juga menggigil. Saya rasa sejuk di dalam badan. Dan keesokan harinya, 24 hari bulan Oktober 2021, keadaan tonsil saya semakin teruk, demam saya naik sehingga suhu badan mencecah 38 derajat Celcius. Selain itu, disebabkan saya takut juga ada jangkitan COVID, saya pun membuat self-checking yang pertama dengan menggunakan saliva COVID self-test kit. Dan hasil self-checking menunjukkan saya negatif COVID pada 24 Oktober 2021. Dan kemudian saya mengambil cuti sakit sehinggalah 27 Oktober 2021. Dan pada 28 Oktober 2021 saya mula bekerja semula. Pada waktu itu masih lagi ada tonsil, tetapi ada berkurangan sudah rasa sakit, dan demam juga sudah semakin surut. Kemudian pada 29 Oktober 2021, sebelah pagi bila saya bangun, saya rasa pelik sebab tonsil saya
uh, sudah baik dan saya gembira untuk itu, saya bersyukur. Dan demam saya pun sudah hilang pada pagi 29 Oktober 2021. Tetapi pada hari yang sama yaitu pada 29 Oktober 2021, sebelah petang macam tu, tiba-tiba saya batuk-batuk dan badan saya mula panas semula dan saya berhingus. Menjelang malam 29 Oktober, keadaan semakin teruk, semakin batuk-batuk. Dan pada keesokan harinya, 30 Oktober 2021, keadaan bertambah-tambah teruk. Batuk saya semakin banyak dan sekuat batuk pada setiap masa, dan saya juga mengalami running nose, di mana hingus turun keluar daripada hidung tidak henti-henti, begitu banyaknya. Sehinggalah malam 30 Oktober saya masih lagi mengalami running nose dan batuk-batuk, sehingga badan saya mula panas semula, saya ada demam. Dan keesokan harinya, 31 November 2021, pagi-pagi bila saya bangun, saya mendapati saya sudah tidak ada diarrhea bau. Saya berfikir juga, sebelum ini kalau saya demam selesema, saya batuk selesema pun, macam mana saya running nose pun, saya masih ada diarrhea bau. Tetapi pada 31 Oktober 2021, saya langsung tidak ada diarrhea bau. Saya tidak dapat bau apa-apa. Tapi diarrhea rasa saya masih ada. Dan karena sehingga petang 31 Oktober itu saya tidak ada diarrhea bau dan saya rasa pelik, saya tidak selesa. Dan saya mengambil keputusan untuk melakukan self-checking yang kedua pada jam 9.35 malam pada 31 Oktober. Dan saya menggunakan saliva self-test kit COVID juga, dan keputusan menunjukkan saya positif COVID. Pada waktu itu saya pun risau karena saya positif dan saya takut saya akan membawa jangkitan itu kepada semua orang di rumah. Dan saya meminta suami saya untuk membawa saya ke unit kecemasan Hospital Queen Elizabeth yang pertama, karena pada waktu itu malam sudah, klinik pun banyak yang tutup sudah. Setibanya saya di kecemasan Hospital Queen Elizabeth 1, saya telah diperiksa oleh pegawai yang bertugas di kaunter saringan. Mereka cek peratus oksigen di dalam badan saya, dan mereka mengatakan bahwa peratus oksigen dalam badan saya masih lagi oke, normal. Jadi mereka nasihatkan saya untuk balik ke rumah dan berehat, dan keesokan harinya datang ke pusat penilaian COVID di Balai Raya Kehidupan Pinampang, since CSC Kehidupan adalah berhampiran dengan tempat tinggal saya. Kemudian saya pun berbuat seperti yang disuruh oleh
pegawai tersebut. Dan keesokan harinya 1 November 2021 saya ke CSC Kehidupan untuk tindakan yang selanjutnya. Tetapi CSC Kehidupan mengatakan saya harus mendapatkan pengesahan dahulu di Klinik Kesehatan Penampang. Dan karena pada waktu itu adalah hari Isnin dan agak sukar untuk mendapatkan tempat parking, saya memutuskan untuk mendapatkan pengesahan COVID di klinik swasta sahaja. Sebab itu saya ke Sunray Medical Clinic di Asia City dan membuat RTK swab test. Dan keputusan menunjukkan saya positif COVID 100%. Dan suami saya juga melakukan swab test, tetapi syukur dan puji Tuhan kerana swab testnya negatif dan saya positif. Dan sejak 1 hari bulan November 2021 sebaik sahaja saya disahkan positif COVID oleh Sunray Medical Clinic, saya terus mengasingkan diri, saya kuarantin di bilik yang berasingan daripada suami saya. Sehinggalah keesokan harinya 2 November 2021 saya mendapat panggilan daripada KKM Penampang untuk kuarantin di rumah. Jadi demikianlah ringkasan kronologi sebelum saya disahkan mengidap positif COVID-19. Tidak tahu dari mana puncanya, tapi saya percaya jangkitan itu datang apabila saya mendapat tonsil. Dan kepada rakan-rakan yang berada di luar sana, saya ingin share sama kamu semua bahawa COVID-19 ini telah ada bersama-sama dengan kita dalam komuniti kita, sama seperti penyakit yang lain. Jadi jangan mengambil ringan tentang perkara ini. Teruskan melakukan amalan SOP norma hidup baru yang digariskan oleh MKN. Dan bagi yang belum divaksin, lengkapilah vaksin Anda. Kerana walaupun kamu ikut SOP, kamu sudah lengkap vaksin sama seperti saya, tetapi masih lagi boleh dijangkiti COVID-19. Namun begitu, dengan mengamalkan SOP dan juga dengan mengambil vaksin yang lengkap, ia sebenarnya memudahkan kamu apabila kamu dijangkiti COVID sama seperti saya. Jadi itulah pentingnya untuk teruskan mengamalkan SOP, dan juga penting untuk vaksin. Dan saya bersyukur, puji Tuhan, kerana sepanjang saya mengidap penyakit ini, saya tidak ada sesak nafas, walaupun saya seorang pesakit HPT, ya, darah tinggi. Saya ada darah tinggi dan obesiti juga. Saya bersyukur kerana saya tidak mengalami sesak nafas. Saya bersyukur untuk itu. Jadi sekali lagi saya tegaskan agar
rakan-rakan di luar sana jangan mengambil ringan tentang penyakit COVID ini. Patuhilah SOP, jaga jarak, pakai face mask, cuci tangan kerap kali. Kalau tidak, guna hand sanitizer. Elakkan bergaul terlalu lama di luar, lebih-lebih lagi yang ramai orang. Jangan bersesak-sesak, sebab kita tidak tahu amalan orang lain macam mana. Jadi kita bermula dengan menjaga diri sendiri. Itu sahaja daripada saya. Dan satu lagi, kalau kamu ada gejala-gejala seperti yang saya alami tadi, sama ada tonsil, demam, batuk, selesema, jangan pandang rendah. Jangan anggap dia batuk biasa-biasa. Dapatkan rawatan, pergi berobat. Kalau batuk, makan obat batuk. Kalau selesema, cari obat selesema. Jangan tunggu lama-lama, sehingga boleh memudaratkan kesehatan Anda. Jadi itu saja sharing daripada saya. Semoga bermanfaat dan semoga kita semua dilindungi dan dipermudahkan daripada wabak pandemik COVID-19 ini. Thank you.